Nyob zoo na, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij na. Hnub no ces kuv tab tom ua si na, thaij me ntsis rau peb tau saib nyob saum fuab cua, saum tias YouTube na. Txawm tias kuv tsis yog ib tug tib neeg tias kuv paub thaij los kuv lam thaij ua dog ua dig tso rau saum fuab saum cua peb tau saib na. Txawm tias nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no yom, txawm tias kuv tsis paub los thov kev pab qhuab qhia los ntawm nej cov niam cov txiv. Nyob ntawm kuv tus kheej los kuv yeej ntshaw kawg nkaus ua kom kuv ua tau ib tug YouTube nrog nej cov niam cov txiv muaj txoj kev lom zem nyob rau tiam 21 no na. Vim rau tias tus channel no ces kuv kuj tsis paub tias yog kuv yuav pam li cas thiaj tau, yuav ua li cas thiaj li laib na. Tiam sis kuv nyuam qhuav pib zog xwb, ces kuv tsis paub ua na. Ces kuv lam thaij ua dog dig no no rau peb tau saib tau xyuas xwb yom. Txawm tias kuv thaij tau tsis zoo los thov nej cov ua niam ua txiv, cov tij laug uas nej tau paub lawm, thov nej pab qhia kuv kom kuv paub ua mus rau yav tom ntej. Vim kuv kuj ntshaw kawg los ib tug YouTube kom peb mus rau yav tom ntej kom peb tej me tub me nyuam, tej xeeb leej xeeb ntxwv uas lawv muaj txoj kev vam meej, uas lawv muaj txoj kev kawm txoj kev paub mus rau yav tom ntej na. Tiam sis kuv tsis paub hais tias xyov yuav ua npaum li cas thiaj li tau na. Ces kuv thov txim ntau ntau cov niam cov txiv nej pab kuv txhawb nqa kuv thiab na. Kuv tsav tes ua nej tsaug txhua txhua leej txhua txhua tus thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Txawm hais tias kuv tsis muaj ib pob nyiaj los ua tsaug, tsis muaj ib qho rab khoom plig los ua nej tsaug los kuv thov foom ib los koob hmoov rau nej, kom nej ua yam twg tau yam ntawd, ua dab tsi los tau dab tsi na. Kuv ces ib zaug no ces tab tom tias ua si na, cav lub laub no ua si xwb os. Ces kuv thiaj tau thaij me ntsis ntawm tej vaj tej kev no rau peb sawv daws saib nyob rau saum huab cua daws txoj kev lom zem uas laug lub caij lub nyoog xwb na. Tam sim no ces kuv nyob rau sab teb chaws no na, ces kuv thaij rau peb tau saib ua si daws kev lom zem na yom. Ces no ces muaj tej vaj tej tsev siab siab tas zog tas zog li. Thov ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thov nej pab txhawb nqa thiab. Yog nej nyiam no ces thov nej pab tis tas kuv thiab na yom, thov nej pab like thiab thov pab đăng ký thiab na yom. Thov nej pab đăng ký rau ntawm kuv tus YouTube no thiab kom kuv thiaj muaj muaj siab es mus thaij rau peb saib na. Txawm kuv tsis paub ua los, kuv tsis paub ua YouTube los kuv yuav mus thaij tej teb chaws kom zoo zoo kom nkauj rau peb sawv daws tau saib na yom. Nyob zoo na, ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij saib sawv daws txhua leej txhua tus. Thov nej tiag tiag na yom, thov nej pab txhawb nqa kuv tus kheej thiab. Kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Ces peb sib ntsib li no xwb, lwm hnub muaj sib ceeb ces peb mam rov qab sib ntsib dua na. Bye bye, mas nyob zoo nej txhua leej txhua tus.